É ná Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, ɖiɖée mi ɖésúnɔ wɛ mi ko tunwun gbɔn, azǎn mɛ azǎn mɛ ɔ́, mǐ nɔ yí hansinɔ mǐtɔn e nyí Benɛ́to tɔn lɛ́ɛ, lo nɔ kan xó byɔ́. Égbé tɔn e mǐ jló ná yí ɔ́, mǐ ná yí hansinɔ mǐtɔn Gbɛsɛmídó. Gbɛsɛmídó mǐ jló ná yí, ɖó linlin e è ɖǒ lo jló ná ɖe tɔ́n abǐ ée è ko ɖe tɔ́n é, mǐ nɔ yí yě lo nɔ kan xó byɔ́. Gbɛsɛmídó mǐ jló ná yí nú mi. É nyɔ́, mi bo ɖo tó jí lo kpɔ́n lě e nǔ lɛ́ɛ ná nyí gbɔn zaanɖé din, mɛ ɖaxó Gbɛsɛmídó, é ná ná tínmɛ tɔn. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, ɖiɖée un ko ɖɔ nú mi gbɔn ɖɔ hansinɔ mǐtɔn Gbɛsɛmídó, é jí wɛ nǔkanbyɔ́ égbé tɔn ɖe ɔ́, han e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖe tɔ́n, Les Bienfaits du Talon, mi ɖótó han ɔ́ kpɛɖé. Patrice Talon, alɔ towe ɖíe, Benɛ́to lɛ́ɛ kpó wɛ to kíké we, ná azɔn e wa ya te, zɔn mì kpowun. Talon nyla wɛ mǐ nɔ ɖɔ fí e ná, Talon nyla ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wǔ ɖo xo mitɔn mɛ. Talon nyla wɛ mǐ nɔ ɖɔ fí e ná, Talon nyla ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wǔ ɖo xo mitɔn mɛ. Talon nyla wɛ mǐ nɔ ɖɔ fí e ná, Talon nyla ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wǔ ɖo xo mitɔn mɛ. Talon nyla wɛ mǐ nɔ ɖɔ fí e ná, Talon nyla ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wǔ ɖo xo mitɔn mɛ. Mi kpɔ́n tomɛ fí lo, Ɔnɔ Labo. Mi kpɔ́n tomɛ fí káká, Béninois. Mi kpɔ́n Benɛ́ tomɛ lo, mɛ ɖagbe. Mi kpɔ́n tomɛ fí káká, yě ko hɛn ICC dó wá bó dó vɛ́ Béninois sín xwala kwɛ́ din. Béninois, mi ko sɔ́ wɔn bǐ xwísí. Kpatonu Ambroise, gbɛtɔ́ cíngán lɛ́ɛ ní. Danyí vɔ bú ɖó tomɛ fí sín. Yě ka dín gbɔn Benɛ́ tomɛ bɔ mɛɖé ma sɔ mɔ, Béninois, mi ko. Énɛ́ mɛ ɖaxó Gbɛsɛmídó, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Un ɖo ganjí mɛ. Mi kú dó le yɛ hwenu. Égbé ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bǐ ko ɖo tó jí ɖó mǐ nɔ yí hansinɔ lɛ́ɛ ɖo nǔwiwa mǐtɔn Aziza xomɛ. Mi lɛ́ɛ Gbɛsɛmídó, é wɛ mǐ ɖó ná yí nú nǔwiwa mǐtɔn égbé ɔ́. Énɛ́ un ɖɔ un dó mɛ ɖaxó ce journaliste, bɔ un dó gbe ná toví súnnu nyɔ̌nu ɖě to mi kpɔ́n to Aziza xo kɔn égbé lɛ́ɛ, ɖɔ Aziza Gbɛsɛmídó, un ɖɔ un dó yě mɛ bǐ pátápátá. É ka ná cɛ nú mi. Ɖɔ un dó mi lɔsú ɖɔ mi ní kú dó azɔ̌ mitɔn, midɛɛ ɖésú ní bo kú dó Aziza xo. É ka ná cɛ nú mi bɔ nǔkanbyɔ́ mǐtɔn égbé tɔn titán ɔ́, ɖo han ɖé jí wɛ mǐ jló ná zé nǔwiwa ɖó égbé, é wɛ nyí Les Bienfaits du Talon. Ɖó égbé din, è nɔ ɖɔ Talon nyɛ mǐ ɖó axigo xɔ mɛ, ɖó nyɛ dó sinsɛn xɔ mɛ, é nyí tɔ acɛ ɖisa mi ɔ́, mɛ bǐ ɖo akpá tɔn dó wɛ, mɛ ɖě ɖo aké akpá ba ná ja tó tɔn, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ se wɛ mǐ ɖe to ɔ́ mɛ, bɔ mi lɛ́ɛ ka ji han. Ɖó hansinɔ gěgé mǐ ko se fí, mɛ ɖě ji lo zé ɖó aɖisa mi ɔ́, mi lɛ́ɛ ka ji bó ɖɔ Les Bienfaits du Talon. Mi lɛ́ɛ ɖě tɛ́ mɛ mi ka ɖe bó ka ji han mɔ̌hunkɔtɔn, é wɛ mǐ ná kanbyɔ́ égbé. É nyɔ́, é ná cɛ ná mɛ ɖaxó ce journaliste ɖě kan xó byɔ́ mì. Un dó gbe ná toví súnnu nyɔ̌nu, bó ná ɖɔ ná mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ nǔ vɛ́ adɔ ná mì wɛ, bɔ un dó ji han ná Talon. Ma ji han ná politicien ɖé kpɔ́n. Ɖó azɔ̌ e wa Talon ɖe, ní yě ma ɖe xlɛ́ toví lɛ́ɛ ǎ, yě ma ɖe xlɛ́ súnnu nyɔ̌nu ǎ, yě ma ná nyɔ́ azɔ̌ e wa wɛ é ɖe. Surtout mǐ mɛ wamamɔnɔ lɛ́ɛ, é ɖo avo xo dó ta mǐtɔn mɛ. Nǔ e vɛ́ adɔ ná mì bɔ un dó ba yi han ná togán lɔ wɛ nyí ɖɔ temps ɖé to fínɛ́ bɔ vǐ ce bɛ́ awutu, bɔ un zé yi dotóxwé. Un zé yi dotóxwé, yě ɖɔ yě to grève ba yi. Dotóxwé privé fí ɖé un zé sɔ́, yě ɖɔ ma zé yi Kɔ́wégo. Un zé dotóxwé Kɔ́wégo, Kɔ́wégo ɖɔ ma zé yi Lagune. Kotonu mǐtɔn fí lɛ́ɛ mɛ. Kotonu mǐtɔn fí. Un zé sín Lagune, un zé sɔ́n Kɔ́wégo zé wá Lagune. Lagune ɖɔ ké tɛnmɛ ma tíin. Tɛnmɛ ma lɛ́ tíin. Tɛnmɛ ma tíin. Fí e è nǎ hwlɛ́n gbɛtɔ́ ɖe ɔ́. Fí e è nǎ hwlɛ́n gbɛtɔ́ ɖe ɔ́, tɛnmɛ ma ɖe. Gbɛtɔ́ ɖo kpá ɔ́ mɛ kó yi ka yi tɔn. Ɖɔ ma zé yi CNHU. Un zé yi CNHU, yě lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ nú mì. Un ɖokpó ɔ́. Un ɖokpó ɔ́ lɛ́ kɔ kpó vǐ ɔ́ kpó bó wá xwé gbe. Ɖě un lɛ́ kɔ wá xwé gbe ɔ́, un ɖo xwé gbe káká bɔ ayǐ hɔ́n. Zǎn kú cóbɔ un wá yi CNHU ɔ́. Un gosín CNHU zǎn énɛ́ mɛ bó wá xwé gbe, bɔ ayǐ hɔ́n. Un ka ɖó nɔví ɖokpó bɔ é nyí dotóo, bɔ un ylɔ́ ɛ, yě nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Luciano Adɛnsi. Lanmɛgbɔnnúmɛtɔ́. Lanmɛkpɔ́nnúmɛtɔ́. Bɔ un ylɔ́ ɛ ɖɔ é ma nyɔ́ nú vǐ ce nɛ́. Bɔ é wá xwé gbe bó kpɔ́n vǐ ɔ́, é ɖɔ mǐ ná yi dotóo, un ɖɔ un ko gbɔn fí bǐ. Bɔ é gló. Bɔ é gló bɔ é ɖɔ yě ɖo grève bló wɛ. Grève ɖe. É ɖɔ émí ɖó mɛ ɖo CNHU, é dó alɔ alǒkan mɛ, é ylɔ́ docteur ɖokpó, docteur ɖɔ mǐ ní zé vǐ ɔ́ wá. Mǐ zé vǐ bó zé jɛ dɔ̌n bɔ dɔ̌tɛ́ yě yí mǐ cacaca bó kan amasin nú mì bó kan hun lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ní xɔ hun lɛ́ɛ. Fí e mi ko yi ɖ'ayǐ ɖ'é mɛ. Fí e mǐ ko yi ɖ'ayǐ bɔ yě nya mǐ ɔ́, bɔ yě ɖɔ tɛnmɛ ma ɖe ǎ. È wá ylɔ́ mɛ téléphone jí. Téléphone jí. Bɔ é yi dɔ̌n. A tunwun ɖɔ ké yě kan amasin bó kan nǔ bǐ, bɔ un xɔ nǔ bǐ wá, bó wá mɔ vǐ ce sín cyɔ ǎ. É ka nyí ɖɔ mɛ jlé ko yí mi ɖ'ayǐ, ló yí jǒnɔ mitɔn wɛ ganjí bó ko wa azɔ̌ nú mi ɖ'ayǐ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná jɔ ǎ. Vǐ ce ná kú ǎ. É lɛ́ vɔ́ bló azǎn yɔywɛ ɖé ǎ, bɔ yě lɛ́ vɔ́ ɖɔ ké mɛ̌si lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ ɖo grève bló wɛ. Nú mɛ ná kplɔ́n nǔ mɛ, mɛ ná kplɔ́n nǔ mɛ lɛ́ɛ bɔ vǐ lɛ́ɛ bǐ lɛ́ vɔ́ cí xwé gbe. Bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ ka wá wá. Bɔ papa sísí jɛ xá Patrice Talon, Mawu ná dó n'i. É wá bó ɖó grève dotóo lɛ́ɛ tɔn te. É wá bó ɖó grève mɛ̌si lɛ́ɛ tɔn te. Vɔ̌n ɖěbǔ ɖo Kotonu fí din ǎ, bɔ yě gbɔn ali ma bló gbɔn ǎ. Vɔ̌n ɖěbǔ ɖo Xɔgbónu ǎ, bɔ yě gbɔn ali ma bló gbɔn ǎ. Donc ɖyɔ̌ ɖyɔ̌ kpɛɖé tíin. Jɛ Parakou bó kpɔ́n ɖě e ɖo azɔ̌ wa wɛ gbɔn ɔ́, Natitingou. Ijɛ aviation mǐtɔn égbé din, é changé nukúnmɛ. Ɛɛn, lɛ̌ ɖó vogun gbɔn. Byɔ́ Haie Vive mɛ, Haie Vive lɛ́ zun Petit Paris ɖo égbé, bɔ nǔ bǐ ɖo ɖiɖyɔ́ wɛ. Mɔ wú mɛ. Bɔ nǔ bǐ ɖo chichangé wɛ. Din ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ lɛ́ vɔ́ wá fɔ́n, bó ɖo terrain bló gbɔn, terrain ɔ́ gbá gbɔn Benɛ́ toxo ɔ́ mɛ bǐ. Fí e è nǎ sɔ́ afɔ lo xo bɔ̌lu, bɔ̌lu afɔsɔ́xotɛn lɛ́ɛ. Bɔ vǐ ɖé sɔ́ ɖo ballon xo gbɔn vɔ̌n mɛ vɔ̌n mɛ wɛ ǎ. Mɛ ɖé sɔ́ ɖo klé xo wɛ gbɔn ado wú ado wú ǎ. Din ɔ́, bɔ nǔɖuɖu ɖo nǔ mɛ ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖó alɔ te ná. Corruption yovo ylɔ́ nɛ̌ ɔ́ ɖɔ hwenɛ́nu. É ɖɔ mɛ ɖé kún sɔ́ ná ɖu mɛ ɖé sín glɔ̌ ó. Mɛ ɖé kún sɔ́ ná jɛ ajo dó to ɔ́ ó. Bɔ din ɔ́, bɔ toví lɛ́ɛ nɔ wá fɔ́n din bó nɔ ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́ nyí mɛ nyanya. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ wá fɔ́n bó nɔ ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́ nyí mɛ nyanya. Bɔ un nɔ wá kanbyɔ́ ɖɔ ké nǔtɛ́ wɛ é wa bó dó nyí mɛ nyanya, yě ní ɖɔ nǔ. É ná cɛ nú mi. Nǔ e ví adɔ nú mi ɔ́. Xasinɔ mǐtɔn, gbɛsɛ mi dó. Ɖó lě e un ɖótó xó ɔ́ káká sɔ́ yi fó din ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ nú mɛ ɖé. Ényí ɖɔ vodúnnɔ ɖé ma ɖu ɖó atá ɖo asán ɖé xɔ mɛ ǎ, nɔ nyɔ́ hwe tɔn ɖu ǎ, ɖó nǔ ɔ́ gbo wɛ bo mi hwɛ̌ cóbɔ mi wá ɖo han mɔ̌kɔtɔn jí wɛ. Bɔ ɖo han ɔ́ mɛ ɔ́, un ba ɖɔ mi ní yí xógó kléwún ɖé ɖo han mɛ lo jí bónú mǐ ní kpɔ́n. Talon nyala wɛ mi nɔ ɖɔ fí e ná. Talon nyala ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wún ɖo xó mitɔn mɛ. Togán nyala wɛ mi nɔ ɖɔ fí e ná. Talon nyala ɖé mi jalě jɛ́n bó ɖɔ nú mì. Béninois, nǔ vɛ́ wún ɖo xó mitɔn mɛ. É ná cɛ nú mi dín. Xasinɔ mǐtɔn, gbɛsɛ mi dó. Nǔkanbyɔ́ ɖěvo fí bɔ mǐ ná kanbyɔ́ bléwún ɖó, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ han ɔ́ nɛ́ mi ka ji. Lo ɖɔ ɖɔ mɛ jlé Patrice Talon azɔ̌ e mi ɖɔ din, nǔ e wa bɔ mi ɖɔ kpɛɖé din lɛ́ɛ nɛ́. Fínɛ́ din ɔ́ bɔ politicien wɛ mi nyí a? Ɖó nǔ e pɛ́pɛ́ nǔ ɔ́ gbo mi bɔ mi ɖe sín mɛ. Lo mɔ ɖɔ ké nǔ e gbo émí ɔ́ vogun bɔ ɖé lɛ́ɛ tíin lo gbɛ́ walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. Bɔ din ɔ́ politicien, politique jí wɛ mi hɛn gbɔ lo ɖo han jí abǐ politicien ɖé wɛ zɔ́ mi ɖɔ bɔ mi wá zé mitɔn gɔ́ ná, un ba ná ɖó mɔjɛmɛ kpɛɖé fí énɛ́. Ní nǎ ɖɔ xó ɖɔ xó nú we ɔ́, politicien ɖé ná mì kwɛ́ ɖɔ blǒ han nú Talon ǎ. A ɖo xó ce se wɛ ganjí a? Politicien ɖé ná mì kwɛ́ ɖɔ ba yí han ná Talon ǎ. Donc mɛɖé ma zé akpo mɛ kwɛ́ ɖé nú mi. Mɛɖé ná mì akpo mɛ kwɛ́ ɖɔ blǒ han nú Talon ǎ, nyɛ ɖésú wɛ bló han ce. Kpó nǔ e gbo mi ɔ́ kpó wɛ mi kpɔ́n lo ɖe tɔ́n. Mi ɔ́ kpó, mɛ ɖě ka bló han ɔ́, bɔ mɛ e ɖo Talon gúdo gǎngán gǎngán ɖě ɖo Talon gúdo lɛ́ɛ yě se han ɔ́. Adɔn yě se. Yě se. Ɖě mi jɛ ɔ́ yě se. Yě se han ɔ́ gbɔn WhatsApp jí gbɔn fí bǐ. Bɔ nǎ kan xó ɖé byɔ́, ɖě mi ɖɔ yě se ɔ́ zɔ́n bɔ nǎ kan xó ɖé byɔ́ mi ɖó mɛɖaxó mǐtɔn ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Mathis Adijatu. Adijatu ma nyɔ́ nú mi nyɔ́, ministre wɛ nyí nya énɛ́. Mɛɖaxó ministre Talon tɔn ahan. Bɔ nǎ kanbyɔ́ mi ɖɔ est-ce que mɛɖaxó mɔ̌kɔtɔn Adijatu ɔ́ é ka se han énɛ́ ɖě mi bló ɔ́ a? Mɛɖaxó ɔ́ se han ɔ́ ganjí. Donc Adijatu, mɛɖaxó mǐtɔn Mathis Adijatu é se. É se ganjí bó ɖɔ nyɛ ní yi agbɔ̌ jí bó vo. Adɔn é tɛ ɖɔ xó sɛ́ dó mi. Ɖɔ má yi agbɔ̌ jí bó vo, é se han ɔ́ ganjí. É se bɔ mɛ e lɛ́ vɔ́ bɔ d'é wú ɔ́. Mɛ lɛ́ vɔ́ bɔ, mɛɖaxó énɛ́ ɔ́ nɛ̌ è nɔ ylɔ́ mɛɖaxó ɖé, Hɔnfɔn Victorin. Hɔnfɔn Victorin, ok, Hɔnfɔn Victorin, mɛɖaxó ɖésú se. É se han ɔ́ ganjí. Bó ɖɔ yě ɖɔ nyɛ ní yi agbɔ̌ jí bó vo. Lo vo. Ɖɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ná bɛ́ zaanɖé din. Nǎ kanbyɔ́ mi xó ɖé mi byɔ́ mi ɖě mi ɖɔ ɖɔ mɛɖaxó mǐtɔn Adijatu kpódó Hɔnfɔn Victorin kpó yě se han ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ nǎ kan xó ɖé byɔ́ mi ɖɔ din ɔ́ bɔ ɖě yě ka se han ɔ́ din, bɔ yě se ɖɔ mi kpa togán ɔ́ ní nǔ e gbo mi, bɔ mi tirer conclusion mɛ lo ji han bo gbɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ényí ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖě ɖo ɖě ɖɔ bɔ mɛ ɖě ɖě ɖɔ, xó ɖɔɖɔ nɔ wá sukpɔ́. Toví lɛ́ɛ, toví e mɛ mi ka ɖe lɛ́ɛ, ée ɖo han ɔ́ se ɔ́, xó tɛ́ wɛ yědɛɛ ka ɖo ɖɔ nú mi ɖó han mɔ̌kɔtɔn wú? Mɛɖaxó mǐtɔn Azizaga, mi tínmɛ bónú. Toví e ma ba nǔgbó ná se lɛ́ɛ ǎ, yě ɖo critique yětɔn bló wɛ. Amɔ̌ toví e ba nǔgbó lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ bǐ wɛ ɖo alɔ zé nú mi wɛ. Ɖó mɛ bǐ yí wǎn ná ǎ. Mɛ bǐ yí wǎn ná ǎ. Mɛ e ka yí wǎn ná ɔ́, é sukpɔ́ hú mɛ e gbɛ́ wǎn ná ɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ nǎ ɖɔ nú ministre, député Talon tɔn, ministre tɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo gǔdo n'i lɛ́ɛ, mɛ gɔ́ n'i lɛ́ɛ, mɛ e xo kpó ná lɛ́ɛ, mɛ e xo kpó n'i ná lɛ́ɛ. Donc, Kader Gbadamassi. Gbadamassi énɛ́, Kader Gbadamassi énɛ́ lɛ́ɛ, député. Député énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ nǎ ɖɔ nú yě ɖɔ ké un jló ná bló han ɔ́ sín vidéo, bɔ nǎ gbɔn Nord. Complet lo yí azɔ̌ e bó ná yí azɔ̌ e mɛ ɖaxó ɔ́ wa ɔ́. Fí e ɖo axi bló gbɔn nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, nǎ gbɔn bǐ. Fí e ɖo ali bló gbɔn ɔ́, nǎ gbɔn bǐ. Bɔ alɔgɔ́ ɔ́ ɖo hwihwe wɛ. Nǎ tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn e ɖo nǔwiwa mǐtɔn Azizaxó Alisátɛn ɔ́ ɖótó wɛ ɖo égbé ɔ́, bó ná tínmɛ nú mɛ bǐ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ mɛ jlé Mawu gbɛɖótɔ́ ka ná linlin mɛɖé, lobɔ é mɔ ná jlá to tɔn ɖó, é nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ zé linlin mɔ̌kɔtɔn dó aga. Ényí ɖɔ mɛ jlé hansinɔ mǐtɔn Gbɛsɛmídó, linlin e mɛɖaxó ɔ́ zé kpó nǔ e gɔ́ é kpó, lobɔ é ka tínmɛ din ɔ́, un mɔ ɖɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ɖo sise wɛ lě bɔ dó ɖě wú tɔn. Bɔ nǎ kanbyɔ́ mi ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé, bɔ ali ɖětɛ́ ɖě mi ɖe han tɔn din lo bló bó ka din bɔ mɛɖaxó mǐtɔn ministre Adidjatou ɔ́ é se, député yaɖéyaɖé lɛ́ɛ yě ɖo sise wɛ ɔ́, nǎ kanbyɔ́ mi ɖɔ, bɔ après mi ní hwíhwɛ́ e ɖɔ yě lɛ́ vɔ́ wá ɖó linlin ɖěvo bɔ é gbɔn vo nú alɔgɔ́, nǎ dó wá zé linlin mitɔn e mi zé bó dó ɖo han mɔ̌kɔtɔn ɖó nukúnmɛ. Hansinɔ ɖaxó ɖaxó gěgé ɖe lo ji han nú Benɛ́to mǐtɔn ɖo fí. Égbézángbe ɔ́, mǐ ka mɔ tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ. Nǔ ɖětɛ́ ka ɖó midɛɛ ɖésú gbǎgbá? Un yi xo yětɔn mɛ ǎ. Ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, linlin ɖagbe jɛ́n yě ná ka lin nyɔ́ ce. Yě sín linlin nylakan ɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ka yi xo yětɔn mɛ ǎ bó tunwun nǔ e yě ɖo linlin din ma gán ɖɔ nyɔ́ wɛ. Wú wɛ zɔ́n bɔ un dó to alɔgɔ́ byɔ́ yě ɖɔ un ján ba yi vidéo han ɔ́ tɔn. Han ɔ́ tɔn. Bɔ Béninois ɖě ma mɔ do nú nǔɖé wa Talon ɖé lɛ́ɛ ǎ. Parce que mɛ bǐ nɔ tɔ́n ǎ. Mɛ bǐ nɔ tɔ́n ǎ. Mɛ bǐ ɖo toxo ɔ́ mɛ yi wɛ ǎ. Mɛ lɛ́ɛ gleta bɔ yě ma nyɔ́ nǔ e wa wɛ toga ɖe ɖó to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ. Hwenu e un ka bló vidéo ɔ́ dó to jí ɔ́, é wɛ è nǎ mɔ. É wɛ è nǎ mɔ nǔ e ɖo jijɛ wɛ bó ná tunwun azɔ̌ e wa dǎwe ɔ́ ɖe ɔ́. É ná é ɖo mɔ̌ nǎ zé azɔ̌ sɔ́ jó nú mɛɖaxó mǐtɔn Patrice Adidjatou. Lo ná ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě ní xo kan, lo mɔ yěɖée bónú ɖɔ mɛ jlé Hɔnfɔ Victorin ɖésú ní gɔ́ ná bónú yě ní xá alɔ dó, bónú ɖɔ mɛ jlé vidéo mɔ̌kɔtɔn ní tɔ́n, bó jɛ to ɔ́ jí, bónú ɖɔ mɛ jlé nǔvɛ́ nǔ e mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ dó han ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ zé lo zé dó ajo bó xlɛ́ to, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ná mɔ. É ɔ́, nǔwiwa vivɔnu tɔn wa wɛ mǐ ɖe mɔ̌ kpɛɖé kpɛɖé nɛ́. Hansinɔ mǐtɔn Gbɛsɛmídó, étɛ́ mi ɖó din bó ná ɖɔ nú toví lɛ́ɛ? É nyɔ́, nǔ e un ɖó bó ná ɖɔ nú toví ce Béninois lɛ́ɛ, yě ní tunwun ɖɔ Benɛ́ ɔ́ to mɛ wɛ é ɖe, bɔ mɛɖaxó Patrice Talon é ján ɖe Benɛ́ ɔ́ sín to mɛ wá gbǎgbá. Wá hɔn wá gbangba. Bɔ to ɔ́ ná jɛ acɔ́. É ná cɛ nú mi. Ní yě ma ka gba azin ǎ, yě nɔ sɔ azin. Yě nɔ sɔ azin ǎ, gba wɛ ná gba. Gba wɛ ná gba. Sɔ. É ná cɛ nú mi din. Hansinɔ mǐtɔn Gbɛsɛmídó. É cɛ nú mi. É ná cɛ nú midɛɛ ɖésú. Merci. Bo kú dó jǒnɔ.